Assalamualaikum, syedara lôn, balek lom ngon lôn tuan Samsul Azman. Bak kali nyoe lagée uroe minggu biasa, tanyoe tabahas mengenai video populer bak kanal Serambi On TV selama siminggu di likot. Video populer nyoe nan kheueh video-video nyang le ditonton masyarakat, khusus jih video-video nyang na di dalam nanggroe. Untuk minggu nyoe, na lhée video nyang ka tarangkum, nyang kheueh nyang phon mengenai penjaga makam raja-raja Aceh ngon Anies Baswedan teuka u Aceh. Untuk video nyang keuphon, syedara lôn, Kolonel Junhamastra, sang penjaga makam raja-raja Aceh. Kolonel Junhamastra nan kheueh Kahubdam Iskandar Muda, gobnyan lawét nyoe fokus bak sejarah Aceh, peugét kegiatan bersih-bersih makam kuno, menjaga makam kuno, sampoe merawat makam-makam ngob lam ie. Takalon video nyoe, syedara lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan diri, saya Kolonel CAB Jun Hisatur Mastra. Saya lulusan Akademi Militer tahun 1996. Nyan video Kolonel Junhamastra nyang profil. Singoh akan tapeugét cit video part 2 dan video nyan akan menyusul. Neunonton cit mangat neuteupeue pakiban aktivitas Kolonel Junhamastra watée geupeugét atawa watée dipeugreh makam-makam kuno nyang ka treb teutinggai. Video populer nyang keudua, syedara lôn, mengenai bakal calon presiden Anies Baswedan trok u Aceh. Deungon judul Awali Kunjungan ke Aceh, Anies Salat Jumat di Masjid Raya Baiturrahman, Banda Aceh. Bakal calon presiden dari Partai Nasdem, Anies Baswedan, teuka u Aceh bak uroe Jumat, 2 Desember 2022. Gobnyan seumayang Jumat nibak Masjid Raya Baiturrahman, Banda Aceh. Takalon video nyoe. Syedara lôn, bakal calon presiden Partai Nasdem Anies Baswedan tiba di Aceh usai mendarat di Bandara Sultan Iskandar Muda Blang Bintang dengan menggunakan jet pribadi di Aceh Besar. Nyan video keudua, syedara lôn, mengenai Anies Baswedan, nan kheueh bakal calon presiden RI dari Partai Nasdem seumayang Jumat di Masjid Raya Baiturrahman, Banda Aceh. Video keulhée rab sama cit lagée video nyang keudua, nan kheueh potret Mutiara Baswedan dampingi Anies berkunjung ke Aceh. Mutiara Baswedan nan kheueh aneuëk dara dari Anies Baswedan. Gobnyan troh cit u Banda Aceh untuk dampingi ayahanda. Mutiara Baswedan ngon ayahanda jalin silaturahmi ngon masyarakat Aceh. Takalon video nyoe. Syedara lôn, Mutiara Baswedan yang merupakan putri sulung Anies Baswedan mendampingi sang ayah berkunjung ke Aceh. Nyan video nyang keulhée, syedara lôn, mengenai putri sulung Anies Baswedan troh cit u Banda Aceh untuk dampingi ayahanda jalin silaturahmi ngon masyarakat Aceh. Nyan ban video populer lam kanal Serambi On TV selama seminggu nyoe. Nan kheueh nyang phon bunoe mengenai penjaga makam, Kolonel Junhamastra penjaga makam. Video nyang keudua, Anies Baswedan teuka u Aceh, ngon video nyang keulhée, potret putri sulung Anies Baswedan dampingi ayahanda jalin silaturahmi ngon masyarakat Aceh. Syedara lôn, lôn peuingat bagi droeneuh nyang gohlom neusubscribe YouTube serambinews.com, droeneuh bisa langsung subscribe YouTube serambinews.com. Droeneuh bisa cit neubaca-baca berita laén di website www.serambinews.com. Na cit bak YouTube, bak Instagram, bak Facebook, bak TikTok. Mandum platform nyan bisa neukalon informasi-informasi nyang terupdate dari Serambi On TV atawa serambinews.com. Meunan syedara lôn, lôn Samsul Azman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.